Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja uggwá video loi aigiyé, video uwá bicí important video, bicí cúndor video. Te video bólde zibá niki añára beggúne siní, Muhammad Nur zibá RBC or mazé ham goré. Te RBC baade ibá aró bout ham ókkol goijjé, kintu añára etokkal nisiní, añí kúde añí nisiní. Te ibá uggwá hédin interview diyé giya Jita TV hoóde uggwá channel or mazé. Te interview diyé de bái, ar interview fúni baade añáttu bicí kúci lage, bicí gom lage, gom lage de tolla añí video uwá inti main main zin hokkán hokkán hotá ókkol giya gorí baade añí tuáñra sar mottí. Te bái, hotá hoiyé de, interview diyé de, mani añára Ruáingalla ki goijjé, ki gorér, mani añára zibá niki Ruáinga torjuma Kuran asé, torjuma Kuran ore gorér, goijjé, tarfore añára Ruáinga báca ibár babote ki ki goijjé, añára elómor babote, education or babote, toi añára Ruáingar zator, mani añára endilla behásar óigiyoi, bedecor mazé círa cítta óigiyoi. Toi ar uggwá RBC, RBC hoóde ibá uggwá bicí boro channel, mazé hále ennottí añára RBC or mazé hóbor nuredde dekír, bicí diriyor hóbor tóbor no solé, bon óigiyoi goi hoilé ibá kiyólla bon óigiyoi de, keén óiye de, toi inor babote. Tarfore añára Ruáinga torjuma Kuran ore, Kuran ibá hondilla torjuma gorér. Mui yar agottí uggwá video banain de asé Ruáinga torjumar babote, mastor uggwá hoiyé de, mani añára Ruáinga torjuma, Kuran ore Ruáinga bácar mazé torjuma goijjum hoiyé de. Toi inor babote beggúnor uggwá head, ibá uggwá beggúnor head manager, fottí uggwá project or mazé manager táke de manúic, añí yábe hoi fari de, yar age eddur knowledge no accíl añáttu no. Te bái, ar video uwá fúni baade bicí kúci lage, bicí gom lage, en hísabe añí hokkán hokkán inti main añí. Te bái, interview diyé de gura 2 góntar uore añí inti 10-15 minit gorí baade main main hokkán yián añí diyé. Te añára bái, ar abassán fúni sai, bái, añára koumolla goijjé de ki, gorér de ki, ar sárme goríbo de ki, fisé añára hotá hoiyúm, añára bái, ar abassán fúni sai utti. Kintu zodi sirif 1% manúic tíyar dóile, 40,000 gó manúic tíyar dóile, Arkan azad gorí baade Arkanore oinno ekkán unnoti dec asé de, yáttu añára gorí faijjum. Ehón Arkanor nom cólla félai tará. Te no, yián to golot, yián to propaganda gorér de, táke maincóre dhola gaibálla. Ítara to sob óile 4,000, 5,000 manúic accíl, añára to ehón ziba accurate report asé, iba bec somoi to 15,000 gó manúic asé de, añára to volunteer. Añára to hóro dhoro gorí ore 15,000 gó ringgit fottí macor mazé, 15,000 riyal fottí macor mazé hóros asé. Ji. Tuñí ibáre 1 bosór loi zo, hodún 1 bosór. Bormar military mazé hodún zentara gola ar ítara hodún mori zargói. Ín na dinolla mori farer, na decólla mori farer. Website, cyber attack gorí to, website hack gorí félaiye, Facebook añárattu hack gorí félaiye. Edilla Russiattu beci hacking goitto, Bormar bútore. To ibáre trace gorí félaiye buli ziba technology añára use gorí, mane blockchain. Assalamu alaikum. Zita TV r podcast Mocuwara ibar aijjar hissar mazé onora beggúnore istekbal gora zar. Aijja añárar musafir óiye de Muhammad Nur, zenne niki RBCN Rohingya Project ar Rohingya Language Council or founder, ar Rohingya Kuranore zenne tarjuma goijje ibar project manager o. Te aijja añárar mouzu ókkol óibo de, ódode zendilla hoiye RBCN, Rohingya Project, Rohingya Language, inor mouzu, inor babote beci, to onora zotto beci maincé RBCN loi sine ehón. Ji. Te añára ehón RBCN loi cúru gorí. Ehón hás gorí older generation or mazé RBCN beci tará hámaka fúinto. Te endilla camp or mazé yó ódode sábdane manúic ókkol boiyóre, radio sári de fán gorí mobile ottu RBCN sári de fúinto. Te edún mane onora beci cúndor ókkol, cúndor cúndor ham goijjó, onora tarana, tarana giya goijjó, onora endilla documentary ókkol goijjó, hóbor to hoita de hoita. Te onora endilla ettor giya iba, onora ehón bono giyó goi de dehá zar. Ei, yiánor hono waja ki, onora yiánor hono ki team or waja ki, founder waja ki hoiye de, onora yiánor ekka kúli hoi de onora maincóre. Bout maincé yiánor juwab sai de. RBCN ore cúru gorí, cúru goijjé de 2012-11 lóti cúru. 12 mazé híbar ham beci cúru óiye de, kiyólla 12 mazé tuáñra maramari cúru óiye, 3 tarík June lóti ore. Ji. To yar age to RBCN or nam diya giyé Rohingya Vision, mane uggwá koumore añára keéngori hóab di faijjum. Añára ki zurir foti zagar mazé añára ki gorí hoi no fari hísabe, hé yiánolla buli banai giyé. RBCN or bout agottú bout kucíc gora giyé, radio station keéngori kúliyum, yián uggwá lamba history asé. To RBCN yián to cúru gorí. Ei yián tuli dile ibar main moksod accíl de koumore añára hóbor foóñsaiyum, hóboror fúañti, fottí hóboror fúañti añára koumore message ekkán yián mazé hóbor yián loi ki gorí fariba de, héndilla ekkán jinis añára foóñsai. To ei ham beci gora giyé sirif media ore goijjé de, añára beci fuaindore, 100 fuaindore añára training dilam, hér bútore cameraman keéngori bone, audio keéngori record gore, animation keéngori gore, decóttu hóbor keéngori nela, exact to exact, 20-30 zon añárattu sirif ground or mazé, studio mazé ham goitto, ar 20-30 zon ground or mazé ham goitto dila. To of course beci fund o lage, to héndilla ekkán uggwá torgo media re salaibolla beci fund o lage. Ar yiánor mazé aiccúm, ji, ji. Bade one hoó na, to yiánor main hotá yián mazé asé de, yián óilde ki buli hoilé, zettót mazé añára uggwá endilla mainstream or mazé agi goi, zeçé niki Bormar hókumotor suk der, oinno decor hókumot, ar Bormar to ato asé fottí zagar mazé. Bormaye sirif Bormar bútore zulum gore de no. Ji. Añí ar hono mike hoi deháim. Bormaye ítarar estemal gorí ore, diplomacy estemal gorí, ítarar intelligence estemal gorí, Facebook estemal gorí, fake account estemal gorí, Saudi Arabore keéngori gutaibo, arekkán decore keéngori gutaibo, uitare keéngori gutaibo, mani bout create goijjé. Ji. Beci pressure ókkol añára bordac gora foijjé. Fottí decor mazé beci pressure bordac gora foijjé. Bormaye website, cyber attack gorí to, website hack gorí félaiye, Facebook añárattú hack gorí félaiye. Bout jinis Facebook añárattú hona nai. Yián sual, mor de sual accíl, yián ekkán. Ji. Facebook, onora Facebook buli saile last active accíl 2022 or mazé, May mazé bála. Ji. Te, ya, oinno faltu faltu video hodún tule, maiyafuain de le, ar noile feeling or giya tiya hodún tule de, ji, ji. Onora Facebook keéngori hack ói giyé, onora RB Shan edún manúic, edún, iba keéngori hack ói giyé? Correct. So, endilla sirif RB Shan no, endilla zedukkún niki, etor mazé media, Bormalla ham gorer héndilla activist ókkolor account bon gorí diyé. Tarfore hodún page delete gorí félaiye, añára beci request goijjí page yián loi félaiye, tinnán sairgán page añárar loi félaiye, añára hono bitta kucíc gorí ore añárar account gín añára wafes fai, lekin ar ín wafes no der. Facebook zená niki, Netherlands ot asé, tarfore Singapore ot asé, tará bout communicate goijjí, gura ibattú business suite buli hoó, business suite ottú loi félaiye. Héndilla añára aró saidé, aró bout héndilla organization ókkol loi félaiye. Loi félaiye. To hín óde coordinated attack international level or mazé héndilla dhoóñr dhoóñr hacker ókkol asé, ín individual hacker no, ín organization. Ítarare dhoóñr dhoóñr dec ókkole ki de thiañ de, héndilla media ókkolore bon goríbolla, activist ókkolor account hack goríbolla, Twitter account hack goríbolla. Te íbar mazé unfortunately mojburanor sáte añárar nam ó eçe foijjé. Ar kiyólla iba, definitely, ar honikka target. Ar kiyólla iba fottí sorkar hacker hoddé group uggwá táke, ar kiyólla sorkare, Bormar sorkare ódde endilla gorí ham goijjé. Government or pressure or zoriya ar bondo óiye de no, bondo óiye de no. Ar hono hacker ore thiañ diye, temporary. Hotá óiye de mani, one hoidde ki RB Shan ore ziba ehón pause diya giyé, ekkán gorí ziba zirai, zirai diye beggún báfiya, báfiya forer. Ibare ar motto zodi launch goille hondilla torika loi ar ham yián gorí zaiyum de. Mocuwara ibar podcast ibar dui lombor hissa óiye de, Rohingya language or babote. Ei Ustad Muhammad Nur óilde Rohingya Language Council or founder, tai zenno Hanifi báca ehón giya goijjé, ibar mazé ibar beci mehénnot asé, itarar mehénnotor zoriya iba aiccé de, writing báca zenno Hanifi Rohingya language asé, Rohingya zuban asé iba. Te Rohingya Language Council or one founder member hísabe onottu sual ín gora zar, hás gorí. Te añárar Rohingya language or ekka gorí short history asé, tolla Arakan Kingdom accíl hoór. Ende ekka gorí baiththá gorí one short history zodi asé de, te gile one kessú hoi diyo, añárar hoicca hoindar yián zani. Arakan hoódde yián ekkán Bormar hissa no, yián foila cúruttu agor beggúnottu. Arakan ekkán alok dec accíl, kingdom accíl, registry accíl, zeçé niki Rohingya de Mogor hókumot accíl. Toi ahéri bar ziba añárar Arakan, fall of Arakan, Arakan añárar átottú giyé goi de, 1784 mazé. Ethnicity ana nai hoile ki hoibo, añára citizenship hári loi félaiye. Mane añára decótta zena niki accíl yián loi félaiye. Zettót decótta yián hári loi félaiye, dóro añár nam, añáttu card asé, añár nam óilde Muhammad Nur. Añár card tán tuli félaiye, añáttu fisóttu zedún jinis asé, añáttu gari asé, gór asé, mobile asé, zin asé, ín ar no tákibo ar kiyólla, ín beggún héçe lagaiya. Maincór zomin, doulot, zedún addada faddadar hóbor, zomin accíl, ín beggún ki ói giyé, tarár át mazé nai. Ye kene giyé goi, añára siñor giyé goi, siñor ere Moge añárar marer zomin hári loi félar, Mog aiyér, ite aiyér, ite zomin loi félar, uite zomin loi félar. Engori gori zulum aite aite zibare niki genocide buli hoó. Mane koum hótom karwai. Ei koum hótom karwai ibar mazé aijja foijjonto añára eddur táki giyé de, ki añára ehón 90% manúic beggún bar kula giyé. Arakan añára to háñsi giyé. Arakanor fúañti añára to arekkán jinis accíl, añárar zuban. Ei zuban ore háñsa félaibolla Bormar hókumote beca beci kucíc goijjé. To añára to mane ki asé, iba zuban. Zuban. No buzó? Koum hísabe hoidde. Musolman hísabe añárattu iman asé. Yián, ziyán ore añí ehón accíl, yián hári loi félar añárattu. Bout manúic ere Christian bana félar, engori félar. Híbar uore bade accíl, 70 de 80 mazé, añárar decór bútore kessú dhoóñr dhoóñr alem ókkol, héçe bútore hínor uggwá leading alem óilde Moloi Hanif sáb. Moloi Hanif sábe tará beggúne mili ore, sirif Moloi Hanif sáb ekzon no, ar bout 12-13 zon dhoóñr dhoóñr alem ókkol accíl, beggúne tortibor sáte hoódde ki añárattu uggwá zubanor tortib diya foribo. Tuñí uggwá endilla fúniba, hás gorí manúic zena Aikkafor mazé asé, Fattorkilla, o Rohingya dhoóñr asé de, manúic ínottu usal óile tuñí Rohingya hotá zano né hoile, añí Rohingya hotá zano né, hala hotá zani de hoóde. Black hotá. Tuáñttu buzá foribo añárar across. Bormaye hodún Rohingya koumor bútore direct endilla gorí demakor mazé program gorí diyé de ki tuáñrar hotá iba bizera hotá hoóde, hala hotá. Hala hotá. Hala hotá mane bizera hotá. Iba hoi no faribi. Iba bútore hoibi de sur gorí, iba sodori hotá no hoiba. Endilla endilla ham ókkol goijjé, programming goijjé de general. Te ín beggúnore báñgibolla buli zuban zettót mazé aiccé, to manúic zettót mazé decór bútore neli giyé hodún. Te Bangladecór mazé ibar aste aste ham cúru óiye. Bangladecóttu aste aste físe Pakistanor mazé kessú ham goijjé, zere zere añárar Rohingya ókkol asé. Héntu zaiyóre ibar sóiyi torikalla ham cúru óiye de hoçé Saudi Arabor mazé. No buzó, mane 2000 lóti ore, hénte. Hanifi zonno asé ibar. Ji, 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 bilkul. Ji. Toi ére, 1990 lóti ore gom gorí ham ére cúru óiye, 1990 lóti ore, yáttu komse kom 30-40 bosór age. Ham cúru óiye. 1995 mazé añár hañsé aiccé, añár ziba baba asé Nur Alom, añár babe ei fúañibar mazé accíl, zettót mazé héçe híba accíl, híba bade héçe uggwá Moloi Solim accíl, ar bout bála bála alem ókkol accíl, zentara niki ibar uore ham goijjé, hítara añáre aiccé de, kiyólla hoóde ibare keéngori computer mara gola faijjum. 1995 mazé. To 1995, to añár uggwá ene initial héttor mazé añí class, añí class 7 or mazé forí de hédde. Takriban 13-14 bosór óiye de. Toi añí to 12-13 bosór mazé zentara niki añára koum olla ham gorí de, añára etakal hoito na. Ziba asé, iba cúru óiye de 1990 lóti óre. Te 95 mazé ham yián aiccé, te ham yián ore añí cúru goijjí ham, keéngorí óre Rohingya zuban ore computer mazé keéngorí golaiyum. Jiddar mazé uggwá manúic accíl, zibá niki ehón Englishor surotor mazé ham goré, híbare diya ódo añára iyór mazé gelam. Héñtte na Arbi lekóinna accíl, na Urdu lekóinna accíl, na English lekóinna accíl. Bout dhíla torika zendilla niki ehón ekkena sira sira ham gorí diya. Te héñtte no accíl, añára kucíc gorí no fari. Son 2000 or mazé añí Malaysia gelam, mui héçe añára kessú fuañijja ókkole mili óre, héçe ibáre first time digitize goijjí 2000 or mazé. Unicode mazé. Unicode no, digitization. Hé, endilla forok ki? Te forok óiye de ki, digitization hoóde ibáre computer or mazé keéngorí óre aníyum. Te Unicode hoóde híba uggwá alok gorí proposal gorá foré, te ibá zuban ore tuáñttu register gorá óibo, computer ottu recognize gorá óibo. Ibáre añára sirif digitize gorí hono uggwá torika loi óre font uggwá computer mazé keéngorí leká za foré. Unicode loi óre digitization loi forok de ki, e zaga mazé lekí faribá de, ibá ar uggwá computer mazé loi zaile mottor ibá noóile Arbi ói zaibói goi, noóile Adil ói zaibói goi. Unicode no ói de tolla. Sirif uggwá computer mazé gorí fare, sirif print gorí fare fán. Ibá ar zaga mazé loi zai no fare. Ar héttor mazé dui zorurot no accíl, héttor mazé Facebook, iín tin no accíl, hé hísabe ibár zorurot nai. Print gorí faile ói zaibói. Print gorí faile ói zaibói goi, hé, bout maincé ibár mazé ham gorá cúru goijjé Allah dile, magazine, newspaper, kitab ókkol, bout dhíla ham Allah dile cúru goijjé. Tarfore aiyóre 2011 mazé añárattu zorurot foijjé de ki buli hoilé ibáre añára keéngorí Unicode goijjum. Facebook ot, Twitter ot, Android ot, iOS ot, noya noya technology mazé keéngorí Unicode. Héen óile Unicode ot za foribó. Mane ére noya noya Facebook, Twitter iín mazé fori fare fán dile mane. Beggúla fori fare fán, fottí Microsoft Windows asé, Microsoft Word asé, Excel sheet asé, bout dhíla jinis asé. Zedún asé computer or giya. Computer framework. Te Unicode hoóde ibá computer or digital language híba mazé tuñí register goille, tuáñr zuban zendilla Arabire Unicode gorá foijjé, Burmese ore Unicode gorá foijjé. Unicode or mane ki machine ore keéngorí uggwá simforiso gorá de. Burmese ore aijjonto asé de no, uggwá Zawgyi, uggwá Unicode. Hé, Unicode to 2015 mazé óiye de. Añárar 2-3 bosór age óiye de, ettór de, ettór de decór baade. Te añára 2011 mazé ibár foila submission goijjílam. Te ibáre, tarfore ibáre ar moto review gorá óiye. Ar Unicode or zibá process asé beci lamba. Tuñí uggwá zodi hailla ene uggwá zuban banaile Unicode or mazé hoilé ibá no ór. Ibá hodún maincé estemal goré, yián ore tará ki goré, verify goré. Ibár mazé hodún kitab lekké, yián ore verify goré. Ibár mazé hodún content asé, hon hon zagar mazé ibár hone. Te añárattu 1980 lóti óre 2010 foijjonto zedún iskul accíl, Arkanor e matá matá, Bangladecor e matá matá, Saudi Arabor e matá matá, héndilla Pakistanor, héndilla zedún accíl manúic, iín beggúnor iskulor list nei, hín di tará verify goijjé. Hodún fuain héçe iskul iín mazé fonná foijjíl, iín ore verify goijjé. Iskul iínor hono photo accíl né, iín ore verify goijjé. Eén gorí óre 2011 lóti submission goijjé. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Uzu uzu 7 bosór lagi. Unicode gorí de sirif. Kiyólla, fottíbar review goré de tolla. Kiyólla ítara hámaha yián check goríbo de, ibá kiyólla gorá foré de, ibá zorurot ki. Unicode or process ibá beci lamba yó, ar beci monga yó. Kiyólla uggwá computer introduce gorón ibá, yá baade hozone estemal goré no táibo. Ibá maincé estemal goríbo né, ibár maincé zorurot nei, ibá keén né, keén né, keén né. 7 bosór baade ítara ar koum uggwá duk fan né, eén goré né, hín ítarar loi taluk né. Ítara yián saibo de ibá ki waki zuban né naki noi. Ar ibá uggwá zubanor form or mazé fit né naki noi. Zuban óibolla buli tuáñr ibár alphabet laibo, ibár letters laibo, ibár connotation laibo, ibár bout uggwá dhoóñr uggwá forma. Ibár mazé hán né. Mura 7 bosór baade ibá háiye, zetté mazé ibá approve goijjé, añárálla koumolla zobordost ekkán dhoóñr kúcir hóbor. Yá baade maincé tái zodi añára to ham beggún ói giyói, noi? Ham yá lóti cúru óiye de muthi. Yá baade ibáre hoó de ki Unicode adoption. Ibáre fidin Android ottu accept gorá óiye. 2018 mazé Android accept goijjé, version 11 hoó de ibár mazé. Baade yá, iín hoó de technical hotá ari. Tarfor iOS, zibá iPhone asé, ibár mazé accept goijjé, aijjó beggún asé. Endilla keyboard bana óiye añárattu, ar mazé ibálla font bana óiye, iínor uore ham goijjí. To aite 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 alhamdulillah eddur mazé aiccé de ki hono Android or mazé hon leki fare, hono iOS or mazé leki fare, hono Windows or mazé leki fare, keyboard lage. Lekin aró córom ki ham asé. Bosór der bosór bútore Windows or mazé ar keyboard ot install gorá no foribo, Windows or font ai zaibo. Microsoft loi hotá hoi. To yá lóti óre añí as a front man, muntu tíyaiyóre Microsoft loi hotá hoiyi, Google loi hotá hoiyi, tarfor iOS loi hotá hoiyi. Hanifi báca ibár modernize goríbolla one muntu one giya Rohingya Language Council ibár ham iri mane. Rohingya Language Council ham, digitalize goron, tarfor ibálla font banon, keyboard banon, ar ibálla lobby goron gura duniyar mazé. Thík asé. Hé hísabe añára ibár mazé ham goijjí, alhamdulillah, aij foijjonto ibár uore zobordost ham ókkol óiye, kafi kitab ókkol leká giyé, mane in terms of content, cóto cót kitab ókkol asé, 20-30 font boni giyé, software boni. Ói de Rohingyar inshallah mumkin zerendilla niki dhoóñr dhoóñr iye ókkol asé, course or platform ókkol asé. Héndilla mazé añára ibáre dir, Rohingya zuban, héçe bútore leadership skills, héçe bútore mobile keéngori hon goribo, tarfore graphic keéngori goribo, héndilla héndilla course ókkol añára Rohingya zuban mazé banaiyóre, ibár mazé héçe bútore uggwá Rohingya zuban keéngori leké fore híba yar di. Yá baade ehón sobse boro kúcir hóbor óilde ki añára uggwá ham gorir de, gura 10 class foijjonto Rohingya zubanore añára keéngori óre, koumor bútore keéngori system aniyóre, zibar nam óilde Rohingya Universal Curriculum. Rohingya zuban 0 lóti óre KG 1, KG 2, 1 class, 2 class, 3 class, mazé engori 10 class foijjonto. 10 class óile honno añára Bormar mazé no curriculum follow gorí, íbaré Rohingya zubanot goittó hoó de né? Ji, héçe bútore Bormar jinis táibo, lekin foila cúrut óiye de ki añárar zibá baseline táibo, Rohingya zuban tákibo, héçe ottú English tákibo, English cíkibo, lekin Englishor agottú age Rohingya zuban cíkibo, leká fora, taki nizor zibá niki mar zuban asé, madori zuban asé, íbaré cíkibolla buli, leki foribolla. Íba gorí baade añára íbaré uggwá international standard zibá syllabus asé íbaré, hér bútore Bormar syllabus asé, hér bútore British syllabus asé, English fuainde keéngori foribo, ar Burmese zan tará to foitto mone hoó tará Burmese keéngori foribo. Hodún Burmese foribolla no sa, bola zori nai. Lekin uggwá Rohingya hísabe tará uggwá añára rasta banai diyum, ki tuáñra zuban íba cíko, ar zene niki mathematics asé, iín asé, iín Englishor mazé cíko, tarfore Borma za foribo, tuáñra to Borma cíko. E tinnúa zubanoré añára ki gorí, uggwá streamline gorí aniyóre, uggwá koumoré, tar bútore computeror bútore, computer táibo, iín táibo, uggwá 10 class fua keéngori boni fare, boniyóre kabil keéngori ó, Rohingya zubano zane de endilla, English zane de endilla, Burmese zane de endilla, ar most importantly, technology buzé de endilla, Islamo buzé de endilla. Endilla uggwá añára alhamdulillah uggwá fagaiyóre anir, e jinis iban gorí boniyóre aijja lagi mottor, uggwá ki aijja system aijja goi, uggwá machine boni aijja goi. Fuain eçé háte golile, oçé háte toiyar ói gelibo. Añára podcast Mocuwara íbar arekkán hissá óilde Rohingya Kuran tarjuma project zennú asé, íbar babote, ei, añára íba, hissá íbar mazé así ehón, hissá íbar babote sual juwab wagaira gorim, ei, onora fore táiba, fura sai táiba buli acá gorí. Kuranor project zibá asé, íba añára cúru goijjílam de Arbi Channel fuañti 2012 mazé foila cúrut. Íba foila cúrut cúru goijjílam de Saudi Arabor mazé. Saudi Arabor mazé añára beca beci kucíc goijjí, mani añára zenne niki alem ókkol asé, iínoré loiyóre Rohingya Kuranoré keéngori añára torjuma gorim, kiyólla aijja 1400 bosór óiye, Rohingyar mazé, Rohingya koume Allar zibá niki hotá asé, Allar zibá kitab asé, ahéri kitab, Kuran, Kuranul Karim, íba Rohingya zubanor mazé, ya noóile Urdur mazé fúna foré, noóile Englishor mazé fúna foré, íba torjuma ariya. Te íbaré kucíc gorí de añára bout manúic accíl. Te 2012 mazé Saudi Arabor mazé kucíc goijjílam, kessú alem ulama ókkol loi, cekh ókkol loiyóre. Lekin mazé to kamiyab no ói, kiyólla tará time di no fare. Kiyólla íbaré baiththá baiththá gorí goille, kiyólla manúic ham goré. Ham zettót mazé goré, íbaré hoó de añí haftar mazé ekbar time di faijjum. Haftar mazé añí ek sábba tuáñra añí gorí di faijjum. Héen óile íba de 10 bosór, 20 bosór laibo foribolla. Héen dedicated team lagi, kiyá to no fari, aró to nikká óiye. Ikká mazé añára kamiyab ói no fari. 2017 mazé ekbar kucíc goijjílam, ódode endilla gorí óre manúic ókkol ikkáttu ikkáttu thani ani Arbi Channel mazé, lekin ódode kucíc gorí no, kamiyab no ói. Te añára uggwá íbar uggwá plan goijjí de ki bóle, íbar uggwá Arbi Channel mazé no ói. Íbar Arbi Channel bar goille kiyólla íbar uggwá Kuran project zettót mazé íba Arbi Channel goille cúndor no óibo. Kessú dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkolore bogaráiyore, ar íbaré torjumaré keéngori goijjum, hás goríyore, zibá niki sógi torjuma óiban. Íbar torjumar diyan dhoóñr dhoóñr mosola asé. Ekkán óilde ki bóle hoilé, Rohingya yar age to zama íbaré torjuma no goríbar first time. Héen óile alem zibá boibo híbattu Urdu zana foribo, English zana foribo, Burmese zana foribo, faile baade hás gorí Arbi zana foribo. Endilla uggwá manúic milai anon. Yar baade ar mottor híinore Rohingya zuban sirif zanile no óibo, Rohingya zubanor zibá eloquency asé, Kuranor zuban loiyóre match goríbolla híba ham asé. Gom gorí research gora foré, uggwá uggwá Kuran torjuma zan tará niki goijjé. Gom dhoóñr dhoóñr team, 10 zon, 15 zon, 20 zon. Ekzone lofzo hoó, ar ekzone leké, ar ekzone híbare báñge, ar mottor híbare review goré. Ín bout lamba process. Héen óile añára híbare añára ki gorí, uggwá project gorí. Projector mazé kiyólla beci maincé, projector zodi tuñí loi zo de óile íbar uggwá system asé. Dóro, añí tuáñre baiththá gorí buzái. Rohingya Kuranor torjuma goríbolla tuñí zodi hom se hom, íba projector mazé kiyá diyan hissá accíl. Ekkán óilde Rohingya Kuranor torjuma goron, ar ekkán óilde Kuranor torjuma goille íbare record goron, ya onora zendilla record goron. Record gorí híbare ar mottor video mazé anon, audio íbare. Hér bútore matching zeni niki video ókkol asé, Kuranor mazé asman hotá óilde tuáñra asman anon, tarar hotá óilde tuáñra tara anon. Te íba uggwá lamba uggwá process. Íbare goríbolla íbare homman, takriban fañs zon lóti óre sówa manúic lage, beggún gorí anibolla. Audio record goríbolla, híinore gola hóshoca, engori ar mottor record gora foré. Toi torjumare record goríbolla homman añára saiyí de, gorí saiyí de, sirif torjuma gorí félai baade. Record goríbolla hom se hom 10 mac lage, sirif record goríbolla. Ek dine zodi tuñí zodi sirif 2 gonta, 2 gonta record goille, 2 gonta, 3 gonta record goille, ya tuáñre beci record gorí no fare, golar mazé disturb. Accha, toi record otún gorí fariba de tuñí íbare translate goille. Ar translate goríbolla tuáñr íbare leká foré, íbare buza foré, ar translation borabor óiye né óiye ar uggwá ulamattú check gora foré. Toi ín hodún sirif onno no óile full time, fañs sówa maincór full time ham gora foré de bútore. Ar yíanore alhamdulillah añára zettót mazé añí íbare project íbare cúndor gorí banaiyí, etolla yíanor mazé as a project íbare manage goijjí. Toi maincóre buza foijjé, en gora foijjé. Toi ar manúic hodún tui full time anile, ítarare ki gora foijjé, tolob diya foribó. Ete Rohingya hono endilla bore nai, zen tarattú hono ki, giya, tarattú gór kari diya forer, en gora forer, en gora beggún lage asé. Minimum ham óiye. Toi uggwá tui baiththá gorí buzi, tuáñra zodi baiththá gorí buzaile, tui zettót mazé hotá buzaile, tiya uggwá tuille hoór. Toi añára uggwá global campaign, global sadaka hoór uggwá campaign asé, tarare zettót mazé buzai, tarare deki añára uggwá crowdfunding gorim, public ottú tiya añára kessú fund sai. Toi lekin híbar mazé ítarattú uggwá platform fees asé, 7% ítara zedún tiya tule. Kintu zodi dóro, 1 lakh tiya tuille dile, ítara 7,500 tiya kila félaibo, platform fees félaibo. Te añára 3.5 lakh tiyar hotá hoilam de, lekin íba dunno uçé 2 lakh something uththil. Abi íbare hondilla gorí hóros goijjé, yián ekkán de platform zen tará niki platform ma diye, ítarar ekkán zimmadari zani. Ab tuáñra baiththá gorí uggwá analogy buzai. Endilla ekkán studio añára zeçé niki endilla record gorí, endilla uggwá sirif studio loi dóre, ér bútore tuáñr production house nai dóile, you know, saf goró, ekkán gura asé office loile, Malaysiar mazé 2000 lóti 3000 gorí tiya foré. 3000 ringgit, accha, yián dóro. Toi tuñí zodi sirif translation or mazé uggwá team bogarai dile, duwá manúic bogarai dile, tinnúa sair goddá no bogoró, duwá manúic bogarai dile, uggwá gurattú gura manúicore tuáñr kom se kom 3000 gorí tiya diya foribó. Buzó, 3000 tiañ dile, 3000 tiañ duwá maincóre dile 6000 tiañ giyé goi. Ekkán ofis bára loi yá 3000 tiañ giyé, hodún giyé onottiya? 9000. Ofis bára 2000, yá 6000. Ofis bára 3000. Ére bútore tuáñr ofis, dóro, aircon bára asé, in bára bout ham nai ni, ére 3000, 3500 tiañ zagói. Hóro dóro gorí dóro, 3000 tiañ ére dóro, duwá manúic raikké sirif translation olla. 9000 tiañ ére giyé ne. Audio record gorí bolla tuáñr saman lagibo, tarfore manúic uggwá lagibo, fisóttu yá, ar tuáñr cameraman, fisóttu camera lager, audio lager, manúic uggwá lager, sound engineer uggwá lager, uggwá sound engineer rakó. Ítare tuñí 2000, 2500 tiañ ítare dóro. Yá uggwá giyé, zibá niki production gorer, tarfore hín añára footage ki goijjí, kina goijjí footage hín. Dóro asmanor footage hín dangori dina fore, noile copyright or mazé gola féla. Hínor mazé gola. Añárattu hóro dóro gorí ore 15000 gua ringgit fottí macor mazé, 15000 riyal fottí macor mazé hóros asé. Ji. Tuñí ibare yá ek bosór loi zao, hodún aibo? Bosóre 12, 15, hodún aiyér hono. 1.5 lakor uore, sirif 1.5 lak. Ek bosór. 2 bosóror mazé 2.5 lak tiañ, zedún tiañ tulle yá tor beci aró baáttu aníyore añára tore diyore hami bagara óiye. Tui ar yiánor mazé aiya, tui tiañ to 15000 dehó de. Ze manúice Kuranor torjuma gorer, 3000 tiañ hoó de, hono tiañ nai ar buzo, ar hoó de. Malaysiar mazé, Saudi Arabor mazé hono uggwá manúic ham gore de, cóño moño ham goille de 3000, 3000, 4000, 5000 tiañ fa. 3000 tiañ dile ibare keda ki tui beci fan. Tor de komolla buli ore mojburi gori hoó de añára hoñri dóri ore ei jinis añára kamiyab kengori gori fari. Etolla buli jinis hín dekí zentara niki tiañ der, zentara niki asé, ítara fottí din check gore, check no gore dile tuáñra añára edún tiañ dir, hoddur ham goijjó. To alhamdulillah, ítara tiañ zeddur añára magi heddur diyó no fare, te sair barat gori, sirif tin barat diba, lekin hí balo to añára kamiyab gori di. 2021 or cúru goijjí, 2022 or ahéri mazé añára mukammal Kuran Allah dile, añára torjuma gori, alhamdulillah, torjuma óiyore, ibar añára publish gori di félaiyi, audio, video, beggún online mazé asé, añára YouTube channel asé, website mazé asé, maince download gori ore forer, engorer, engorer. Yá baade yá tor kúcir hóbor óiye ki, iba añárar foila hissa. Ji. Phase 1. Phase 2 mazé añára ki gorí buli, yá Kuranore añára lekí diyum. Yá añárar second plan accíl, Kuranore Rohingya báca lekí diyum. Rohingya leká mazé lekí diyum. Rohingya leká mazé lekí diyum. Yá beggún laibo, 2 bosór, 2.5 bosór laibo. To leká yá tuáñr kiyólla leká mazé ekkena gorí aró tofsilor sáte leká fore. Acca, yá lekíle yá tuñí same jinis ibare, e dui manúic añára tole laibo. Foila audio mazé gorá óiye, ibare tuáñr ki gorá foribo? Kuranor ayatore diya foribo, torjumare diya foribo, design gorá foribo, cover design gorá foribo, torjuma gorá foribo, yá manúic aró beci laibo. Acca, yá baade ibar mazé aró ki hóros asé buli, Kuran to ready ói giyé goi. Mane, torjuma goijjó, duwa tin maincór áte check goráiyo, ibare añára design goijjó, uggwá Kuranor ayat diba, uggwá Rohingya torjuma diba, engori gori Kuranor fata ziyán asé, 604 fata asé Kuranor mazé, sirif. Rohingya ibare torjuma goille, 600 fata in ho fata ói zaibo goi? 2000 fata ói zaibo goi translation or mazé. 600 ttu iba ki tin double ói zaibo goi. To en óile 2000 héçe óile Kuranot to asé ho fata ói giya, 2500 fata ói zaibo goi. 2500 fata uggwá Kuranore añára print gori bolla buli saiyí de, tokriban 15 dollar dóri fore uggwá, mane ringgit tiañ 50,000. Mane 50 tiañ dóri fore. 50 tiañ. 1000 gua Kuranore tuñí print goille fitna moto 1 lak tiañ hóros óibo. In aró bout ham asé koumi ibare moto gori bolla. Toi in ek to ham gora fore, ze manúic íne Kuran olla ham goijje, in añí nize kúd dekí, ze manúic íne, er bútore aró Doctor Kutub Shah asé, er bútore aró alem ókkol asé, aró professor to ham goijje, mane in beggúne beci mehenotor sáte goijje, Allah ye sirif jaza di faribo de. E tiañ diyore, añí hoiyore, ude hoiyore, honikka jaza di no faribo. Yá ye zenin ham gorer, ino beci dhoóñr ham. Toi beggúnore yián hoóidde ki, onora buzíbolla kucíc goró, ar ibare appreciate goró, yián ekkán ezoinna ham noó, uggwá dhoóñr institution endilla ham ekkán, gura dece uggwá department e goré de ham, añára añctho doccó maincé ham yián theliyore loi zaidde. Ér bútore aró bout conflict ókkol óibo, endilla óibo. Lekin ultimately ibá uggwá Kuran, ibá uggwá legacy. Añí mori zaiyum goi, tuñí mori zaiba goi, zendilla translation ítara mori zaibo goi. Lekin Kuran táki zaibo goi. 1400 bosór age hon ki no gore, yá goijje. Yián añárar hono beci dhoóñr kamiyabi noó infiradi, lekin yián ekkán ijtimai kamiyabi. Gura koumolla. Gura koumolla bor ekkán achievement noó yián. Video beci lamba video, 2 gontar uore, 2 gonta ham asé. Añí ti main diyan tinan giya didi diya beggún añára buzíte asan óibo. Te beci harileyó buzíte asan óibo. Te bái bái hoiyé de ki ibá 12-13 bosóror mazé loti añára koumor hamor mazé goille de. Te ibár hotá fúnile, ibár yar age leza goittám mani izzot gorí ibáre. Te ehón ya message yián fúni baade ibár interview ibá mui gura saiyum, 2 gonta ham asé ibá. Fúni baade ibár uore, ibálla mor dilor mazé beci izzot din. Te bái, tuáñra fúnnan hoile tuáñralla, tuáñrar dilor mazé ibálla izzot baribo. Bái, bái, beci mehnot goijje añára language olla, tarfore añára torjuma Kuran olla, tarfore añára Rohingya ibá are interview mazé era ar asé, añára Rohingya lla uggwá identity card banaren hoiyé uggwá iye asé, project asé. Te ibá yó ibár babote hoiyé de asé, añí video lamba ói zaibo, eni sabe no añí de. Te beci mehnot goijje bái bái. Te gura añára language olla, language ibáre Google or mazé sinno gorí dibálla, giya mazé computer mazé sinno gorí dibálla, machine mazé sinno gorí dibálla, gura 7 bosór loti lagé no. 7 bosór uore lagé diya. Te añára Kuran ore torjuma goijje de añárar bácar mazé ibá yó. Te ibá YouTube or mazé asé. Añí tuáñra zodi giya no hoile beci hom views, ar kiyólla beci hom sar. Manúic ibá ye sual goijje mani hodún maincé sar, hodún maincé giya goré diba, view goré sar, in beka hoddúr lóti óibo fusár goijjé. Te añí video lamba óibo de no aní. Te bicí hom, añárar maincé ar ki hoi fare, ki hoi no fare, hoi no fare, kintu mui ódde ya hoi farum de. Añára Kuranore torjuma goijjé de, añárar bácar mazé mui ya de hoi farum de, full video mui góli saiyum, beggún asé, cúruttu lóti last foijjonto. Toi mui yar age hoi no farum, toi endilla bicí manúic táibo hoi no fare de endilla, ar kiyólla ar buzonor mazé, YouTube or mazé Rohingya Kuran en hoi baade maille aiyé. Toi añí íba yó gura mikká uggwá video banai baade añí tuli dim. Te bái, bicí mehénnot goijjé, tuáñra faille fura video zai saiyó, añí ere link diyum video mazé. Ar añí screenshot ekkán diyum, tuáñra sai baade báiyor video ba fura sa fúni saiyó, tuáñrattú bicí kúci laibo. Añára koumolla endilla mehénnot goré de, ine ekkán sorkare goré de, government e goré de. Te añárattú sorkar nai, government nai, en hísafe itara hoggúa maincé mili baade goré de, elomdar, boro boro mastor ókkol, ustad ókkol, moulovi sáb ókkol mili baade goré de ham yián. Añárattú itarare bicí salute gorón za, bicí izzot gorón za, ar inolla añárattú bicí dua gorón za. Te añára inore support gorí faijjum, hondilla gorí support goijjum hoilé, itara ya dóro, Arbishin hoddé uggwá channel asé, Arbishinor mazé itara ham goré, Arbishin hoddé añár buzonor mazé channel no, Arbishin hoddé uggwá TV. TV yián hoilé mani sorkaror, fottí decor mazé sorkari TV asé. Añárar koumor bútore yó Arbishin hoddé uggwá endilla TV, íba channel no. Íba kiyólla TV yián hoddé íba oinno koume yó sa. Channel hoddé íba bana nizor koume nizor fan e sa de, nizor fuañijja ókkole sa de. Toi diba TV buli hoó, TV hoddé íba oinno decót ó saibo, oinno decót, oinno zati ó saibo. Nizor zate saibo, saibo, oinno zati ó sa. Toi íbare TV yián hoddé diya. Toi añár buzonor mazé íba añárar uggwá boro TV, toi mazé hale ere sorkare giya goijjé, cyber attack goijjé, yián hoilé giya itara boro giya mazé foijjil. Toi en hísafe yala channel faiye, mani ham horos beggún bon ói giyé hoddé de. Toi kúli aibo, añára beggúnottú support gorón za, añára beggúnottú son za, añára beggúne itara hoddé hotá inore fúnon za, fúni baade añára ability hásil gorí, añára cíki fari de, gorí fari de goijjum, ar añárar fuaindore, añárar muúmikká gura báiyain, fuain uredde inore añárattú cíkon za. Añára beggúnottú tarare salute gorón za, tuáñra zai baade fura video uwá saiyó goi, 2 gonta hañsahañsi en dibi diye. Te saiyó en hoilé tuáñrattú hámaka ekkán na ekkán knowledge baribo, añí saiyí video etalla tuáñrare hoidde. Te añí tura gori bari gori video ainní de yián añí beggúnore zanai dibálla mani añáttu bicí kúci lage, añár koumor bútore endilla ham gorér de. Te añára fottí uggwáttu zimmadar, añárattú hone, ehón duniya yiánor mazé social media time or mazé, technology time or mazé, ek mikkátti no faille ek mikkátti modot gorí fare. Te íba tuáñra saiba zeddúr zendilla faro endilla modot goríballa. Háir eddúr, añí gura mikká uggwá video aní baade Rohingya language or torjuma mazé Kuran Córif asé de íba añí giya goijjum. Te ar uggwá añára Rohingya báca mazé Rohingya fonna niyom de íba mazé íba ya zo asé, Play Store mazé yó endilla app ókkol asé de, mani English or mazé, añárar báca mazé. Toi mani gulare ki hoó, tormusore ki hoó, folore ki hoó, maincóre ki hoó, toi aillare ki hoó, zualore ki hoó, gurure ki hoó, endilla hodún giya asé, mani app asé, cíki fariba, boro yó cíki fariba, gura yó cíki fariba, English or mazé, añárar bácar mazé. Ekká asan óibo, añí tinno uggwá giya gorí deháiyum. Toi ehón video bicí lamba ói zaibo, etalla háir eddúr beggúne dua goríba. Toi sar mottí gom video loi aiccúm Allah bále. Ji, assalamu alaikum.